Engka kalimat simata ibaca narekko to massempajang, utamanya di doa iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi, inna sholati, jadi iyaro sempajangnge, wa nusuki, dan ibadahku. Jadi, laingngi tu ibadah, laingngi sempajang. Makkeda inna sholati, sempajang. Yako makkeda wa nusuki, berarti ibadah. Iyaro sempajangnge ibadah mato, tapi ibadah khusus. Jadi, engka memang to khusus ko sempajang, dia adalah ibadah yang diatur. Iyami ko makkeda wa nusuki, berarti pakkasiwiang. Agi-agi. Yang penting landasanna, landasan untuk mendapatkan pahala, keridhaan Allah. Jadi, iya riasengnge ibadah, Pak, sininna anu ipasanre lokko decengnge untuk mallolongeng pakkasiwiang nasaba Puang Allah Ta'ala. Tapi mesti iyaro agaga ijamae anu de' nalarangi agamata. Iyanaro yaseng wa nusuki. Jadi aja takkeda yasengnge nusuk massempajang pa tauwe, massikkiri pa tauwe, tidak. Jadi sininna jama-jamangnge lai sandarkangnge lokko sininna untuk mendapatkan keridhaan oleh Allah, iyana riaseng nusuk. Maega, maggalung, maddare, dangkang, itu semua adalah ibadah, nusuk. Nasaba untuk mendapatkan keberkahan dan juga pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja takkeda iyapa niyaseng ibadah narekko to massempajang, de. Iyapa niyaseng ibadah ko to massikkiri, tidak. Jadi, namu iyaro agi-agi jama-jamatta, iya di pakantoro'e, pekerjaan, cama'e, kepala desae we, lurae we, bupati, kepala dinas, semua. Jadi, iyaro jama-jamangngero disandarkan untuk mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai nalarangi agamae kita memaksakan untuk mengambil satu jabatan. Termasuk makkeda sogok menyogok untuk satu jabatan itu tidak boleh. Jadi, de' nawedding mancaji harangi pammulanna. Ini yang jadi masalah narekko engka aga-aga, masalah pammulanna. Jadi namotu galungnge, narekko iyaro galungnge yala nasaba isittaimi tauwe, dare makkoto, dangkangngi naikalasia tauwe, semua itu menjadi haram. Jadi aja tacapai makkeda, pammulannami sampai akhir itu masolangi. Jadi harta itu memang harus bersih, jama-jamangnge harus mapaccing. Supaya weddingngi salama. Nasaba namo ipigau iyaro jama-jamangnge, de' to natama nusuk. Narekko masalah memang ipammulanna. Misalna galung, galunna tauwe yala. Nappa iyuma, de' nancaji nusuk itu, nancaji ibadah nasaba masalai sumberna. Makkiro, namo di makkedaki, aja takkeda, ya sumbangan lagi di, narekko di macarepa polena, anu harap poleangenna, tettai macarepa, de' nulle mapaccinge. Enatu nakkeda gurutta, pada akkalebarakenna narekko anu hara ya sumbangeng, pada narekko tau, aga senaro, tau melo paccingi alena, tapi dio iwae macarepa. Cemmei mandi dengan air kotor. Makkiro. Nabissai alena nasibawai anu macarepa. Jaji de' dulu mapaccinge. Makanya harta itu setiap pekerjaan harus dilihat dasarnya dulu. Jadi yako makanjai pammulanna, nappai wedding mancaji ibadah lao monri. Tapi yako masolangi pammulanna, namo ibadah cappa'na tattati masalah. Aja na to mabela mala dasar, wajujue lagi ipakewe massempajang narekko anu harap polena, maka dia akan menjadi dosa. Itu bahayana. Jadi aja takkeda makkasiwianni rotae makanjani de. Termasuk ni caleg-caleg e makkokkoe, aja takkeda massidekkairo, belum tentu. De toga nassogo'mi. Aja to takkeda massogoi, belum tentu to, wedding jaji massidekkami. Makanya segala sesuatu itu tergantung dari niat sibawa dasar awalna. Iya ko pammulanna masalah, masalah lettu cappa'na. Iya ko kecuali de nissengi tauwe. Ka de gaga hukum kenna yokko agamata ko de nissengi tauwe. Iya ko anu harap, Pak. Iya ko anu harang istilahnya, na de nirisseng makkeda harang, de nakenna ki laleng. Nasaba iya to siaro kelebihanna ko agama, iya dampengengi tau de nissengi, narekko iyaro anu, anu masalah. Bettuanganna de dissengi alena kada anu salah je pe ujamaiwe, tapi salama dissengi itu menjadi pertanggungjawaban. Jadi makanya wasiatkangi, iyanatu ampai segala sesuatu melo ipammulai harus sipakanjaki. Dari awalnya harus makanja. Nggih. Aja na to HP na. Itu. Iya ko barak na balik contoh. Tau minnau HP, nappa napake mangaji. Cekere. Tau minnau HP napake mangaji. Iyaro mangaji ka jama-jama makanja, tapi iyaro HP ninnau. Gitu kere. Masalah ni ro. Namaega matu nakenna iye. Padangka gabah. Mattimbang-timbang. Na masalah batena mattimbang. Nappa iyaro matu assele'na nassidakkang. Pekkoni, anu masalah iye. Itu bahayanya, Pak. Jadi makanya makkeda to panrita, jagaiwi harangnge tu engka dua. Ada haram li zatiha, bendanya. Engka to haram li ghairiha, prosesnya. Jadi tennia bendana harang, prosesna. Yako bendana ya magampai tanrai, bangkai, anjing, darah. Itu menjadi haram bendanya. Bettuanganna, zatna memang to haram. Tapi yako li ghairiha prosesna. Halala memang, tapi carana poleangngi anu nalarang agamae, maka itu menjadi haram. Itu yang banyak. Yako haram li zatiha, magampang nahindari tauwe. Tapi yako haram li ghairiha, marejjing. Nasaba ipitte tongeppa. Na iya ko to mabbicara agama, Pak, namo warampara de ni sekkaki, macarepa to? Menjadi masalah. Jadi ini penting saya wasiatkan, makkeda aja kamma naha assossoki makkasiwiang, yasenni ro alewe lolongang deceng, padahal sia-sia ko suri monrina Puang Allah Ta'ala. Degaga nilainna. Jaji namo cedde'mi ko pakkalarapangeng, namo cedde'mi ibadah, ibadah narekko mannessa mui anu makanja, insyaallah mabbarakka. Okkonitu namarejjing itarima paddoangengnge. Mungkin karena makan makanan haram atau nasaba paro jaro jama-jamangnge anu masalah. Iya. Termasuk pegawai ero, massogo ni makkamaja ni napattama, wah, ini juga masalah itu. Iya. Jadi itu yang perlu kita anukan. Kemudian, maka inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, atuo-tuongeng sibawa amateangeng, makkedaki lillahi rabbil alamin. Jadi melo maneng ipangolo lokko ri Puang Allah Ta'ala. Jadi atas dasarna Puang Allah Ta'ala iya. Jadi iyaro jama-jamangnge ijamae, yarega sininna agagae ipammulaiye, mesti sitongenna makkibuaki MOU lokko Puang Allah Ta'ala dengan doa. Ya, ini yang sering saya wasiatkan ke beberapa jamaah, makkedaka, iya kongka aga-aga melo tapammulai, tapasanre lokko memang ni je Puang Allah Ta'ala. Tapasanre lokko memang ni Puang Allah Ta'ala, akkibua memang ni perjanjian siba Puang Allah Ta'ala. Misalnya Pak Dara, meloki mattanna bodong. Akkibua memang ni perjanjian okko olona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, tapassalamakeng iye. Nawedding uduppa, nengka wedding upake massidekka. Itu. Tapassalamakeng, Puang, engka ro wija-wijakku massikola. Nawedding kamme polokko dalle halalamu, nawedding nengka napake ana wija-wijakku massikola. Akkibua memang ni perjanjian siba Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi aja ni tanah bawang, aja to makkeda biji engkai balu-balu. Itu, kamajarang ngarisan, kena kunru. Itu. Jadi mesti itu. Idi paggalungnge makkoto. Akkibuaki MOU. Masa gia nanre balao. Namo nanre balao de to napuraiwi. Na iya tu balaoe kan sipa'na mi makkasolang to. Iya ku ipodangngi ko Puang Allah Ta'ala, kada aja musolangi tu engka jancinna sibawa iya. Magani. Kan makkiro. Iya, okko mi tu pammulanna yonroi paddoangengnge. Okko pammulanna. Jadi iya ko bunga meloni mattanang, bunga meloki maggugu, bunga meloki idi pallappessa bale ko pabbaleki, ko meki lappessa bale. Akkibu memang ni perjanjian, paddara ladangnge, akkibu memang ni. Tapi aja ni allupai ko menrei. Nakkeda monri pasi. Ya kan? Janci tadda lari peca. Makanya makkua, iya wettunna mattana maka kanja donna. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi akkibuaki perjanjian okko olona Puang Allah Ta'ala. Namo sitongenna ibadah itu. Iya to tu napake tau panrita nengka ko melo i massempajang makkeda ilahi anta maksudi. Wa ridhaka anta matlubi. Ya kan? Jadi biasa ko to melo massempajang na to tattonna ko pattareka tu. Ina tu nabaca ilahi anta maksudi, idi mpo wakkatai. Na de gaga tau, iya ko massempajang te manessa Puang Allah Ta'ala nakkatai, tapi magi untuk mappattuju. Makkeda iya sempajangnge ujama idi mi pawakkatai. Wa ridhaka anta matlubi. Pammaseta mi Puang maladda uharapkan. Jadi, apa tania suruga? Tania pahala. Iyana tu nakkeda pammaseta, nasaba iya ko pammase dega paggangkanna, iya ko appalang engka. Na makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba appalanna to. Iya. Jadi aja na pahala talellu, ko to melo malellu, ko to mabbicara hakiki. Nasaba iya tu sitonganna pahalae motivasi. Pada ko engka anak-anak, makkeda laono massikola, walekko di, assikola ko walliakko sapeda. Laono massikola, walliakko motoro. Atau iya ko ranking siddi ko matu, walliakko sapeda. Motivasi ni itu. Tania sitonganna tu ranking siddi maladda iharapkan, melomi ko maccai. Tawakiro. Jadi ipadai Puang Allah Ta'ala, najanciki pahala. Makkeda ko mabbere jama 27 daraja. Iyaro pahalana sempajangnge makkoe motivasi nalengi Puang Allah Ta'ala supaya kita bisa melaksanakan ibadah. Pak mega tau ko deni janci makuttu. Padahal Nabitta makkeda, degaga tau tama suruga nasaba amalakna, degaga. Ina tania pammasena Puang Allah Ta'ala, de musalama. Apa iya ko amala mi melo itimbang, Pak, degan. Naiko ipasibali siba pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, nappai matae bawa dalle'na matae, dalle'na parengkalingae, cappuni. Gitu kare. Komi pasisele. Nasessui pake, jadi piga jantung he. Sessui pake. Jadi iyaro idi iko ibaca tu, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Nasaba memang pammase. Bettuanganna pammaseta mi Puang maladda uharapkan. Na iya ko sempajang na nia maseina salamakan na iya tu. Jadi aja na makkeda pahala maladda ilellung de. Ina tu nakkeda tau panrita. Minimal engka ibadah mupigau, tania pahala mulellung. Minimal narekko malallu pahala ki pale ko tingkatanna yang mengejar pahala. Minimal engka pakkasiwiang mujama, de muissengi appalanna. Ina tu nengka tau panrita makkeda ko massikkiri ko aja mugangkai. Istilahnya sikkiri, baca wanni, aja nu mubilangi makkeda sekoe. Pak itu ko mubilangi makkeda sisebbu depa tu Pak, cedde mopa. Apa engka 2000. Iya ko makkeda ko 3000 maega de, engka mopa tu 4000 maega, yo poko de na mubilangi makkeda siagani maegani. Ko de muissengi to kada siagani jumlana. Iyana tu nakkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Sininna to mateppa e, ringerra ko sikkiri ko lao ri Puang Allah Ta'ala dzikran katsira, dengan zikir yang banyak. De nakkeda Puang Allah Ta'ala baca ke 1000, de nakkeda baca ke 500, de, zikir yang banyak. Pegai banni. Aja na tabilangi, kecuali ti yang sudah sholat, puraki massempajang tu subhanallah ke 33, ibilang. Sebab memang muqayyad istilahnya. Anu pura napattentu jumellana Nabitta. Iyaro sikkiri de naitambai, de nikurangi. Siko metiro. Iya. Pada ko toma nomor HP, aja nitambai, aja nikurangi. Ko nomor HP ilau tu makkeda meka tambai ciddi taniana tu, iyana tuju. Meka makkero, atau makkedaki meka kurangi ciddi taniana tu. Iyana tu ampai sikkiri, engka tu sikkiri tertentu jumlahna makkeda siko ibaca. Tapi iya ko to manennu haddesa, Pak Bu, biasa ro wallang sara, bukka-bukkai kita haddesa e. Iya wite ko ki haddesa e, iya nengka sikkiri makkeda 3, 7, 33, 41, 77, 99, 100, haddesa mopa iya tu. Iya mi ko makkedani 5000, taniana haddesa. Amala tau panrita meni. Jadi, iya nengka na makkeda baca akka 7000, berarti amalan itu. Biasa tau panrita bacai akka seko'ro nappa nalolongeng barakka'na, sehingga nappagurungeng yokko santrinna. Iyana riaseng ilmu yang diamalkan ulama, kemudian diajarkan ke santrinya. Iya, mega makkoro, iyanatu na mega tau de na me jamai makkero makkeda, baca bismillahirrahmanirrahim, akka 1000, ai mega de nabacai, nasa de gaga haddesa'na. Itu, de gaga haddesa'na. Iyanna mo ko meloki, engka kau runtuk ro makkeda, ibacai ko to melo millau doang, ibacai bismillahirrahmanirrahim akka 19. Setiap kita mau berdoa, ibaca bismillahirrahmanirrahim akka 19 setiap kita mau berdoa. Itu supaya doanya mustajabah. Ke 19, magi na 19, nasaba hurupu'na bismillah 19. Jadi dibaca sesuai jumlahnya. Onronna wita na, napaggurung apa ulama-ulama yang concern di bidang hikmah itu, iya ko tu melo ipake mabbura-bura. Nah, pakeki uwae bara'na. Katau me warung-warung uwae ni burai, Ibaca Bismillahirrahmanirrahim maka 19 jolo, nappa ibaca doang. Iya. Termasuk ko engka anana, ko meloki doang-doangiwi, ya ketenni sara'na atau ulunna nappa iwerrung, tapi deni werrung bawang. Baca jolo iyaro Bismillahirrahmanirrahim maka 19, nappa ibaca Allahumma yufaqihu fiddin wa allimna ta'wil. Iya, iyaro. Ya Allahumma yufaqihu fiddin wa allimna ta'wil. Iya. Tapalani. Allahumma yufaqihu fiddin. Iya. Puang talengi appahangeng ri lalenna agama. Iya. Jadi itu yang didoakan kalau anak-anak. Iya, ko massikola ya anak ta massikola ta doang-doangi. Apa iya tu paddoangengnge energi. Ko paddoangeng tu energi. Yasengnge energi pada ko HP lai cas. De tu nalangsung tita kegunana de. Metta tu prosesna. Pada ko to maccas HP, de tu napita makkada lama prosesnya itu. Metta-metta matu tuli tadongi-tadongi nappa membakasi itu. Aja tadongi kada cicemmi, de, makkoli-koli pa. Iya namanya tinro anakta, ko anak-anak biccu mopa, umuru-umuru 7 taung, puraki massempajang, tasuroni ajjamaki, tapaggurui, nabawi limatta nappai sapu-sapu sara'na nappai baca iyaro. Baca Bismillahirrahmanirrahim maka 19, nappai baca Allahumma yufaqihu fiddin wa allimna ta'wil. Nappai werru-werru sara'na. Tapi ajani werru bawang, apa de, pole laleng iyala. Nappasa batengnge nasa tau panrita yala. Iyaro de natappangala ko iya berrungengngi. Nah, itu. Pak namotu mabberrungnge de to nasembarang mabberrung. Iya, itu. Jadi makkeda to panrita, nappasa iyaro engka matotu pole laleng, pole laleng iya tu yala. Iya. Makkeda to panrita dua jari yase'na posi yonroi maleng, kato dua jari yawana posi yonroi maleng. Nappa nabberrungeng. Iyana tibaca Allahumma yufaqihu fiddin wa allimna ta'wil. Insyaallah lai mudahkan iya tu nana untuk diberikan ilmu agama. Siba appahangeng ri lalenna agama. Iya. Jadi magampang mappahang. Apa engka meto tu anak-anak maka kunru mappahang. Akkatelluni aja ipagguru tuli manganga mopi. Engka meto. Jadi itu untuk dimudahkan. Iya. Namoje idi, saya itu Pak Bu sering ketika sujud terakhir dalam sholat itu saya minta dalam hati. Iya. Ku lalenna sempajangnge maderri willau tu, doa itu kadang saya baca dalam doa. Apalagi kalau sholat sunat, sering saya baca itu minta supaya diberikan ilmu agama, pemahaman dalam ilmu agama. Allahumma yufaqihu fiddin. Iya. Jadi nasaba itu penting. Nasaba iyaro paddissengengnge ka pole ku Puang Allah Taala. Namo pekko bateta melo magguru ko de nabukkarangi Puang Allah Taala, tidak. Iya to aku Puang Allah Taala nabukka yasengnge paddissengeng tabbuka. Makanya minta supaya Allah membukakan. Karena ilmu itu nur, cahaya. Dena sembarang tau yalettu. Iya, dena sembarang tau yalettu ilmu itu. Minta kepada Allah supaya dia bukakan rahasia. Karena ilmu itu rahasia. Nasaba rahasiana Puang Allah Taala, makanya biarkan Allah yang membukakan. Iya ku idi messappa de tullei, tapi minta, iya ku ibukka ratoni ate paddissengeng hidayah, insyaallah malomo. Pada itu wae tuwe, mata air kan itu ada. Tapi iya ko tabbukka toni hai iya tu mata air e, runtu ni iya tu lalenna, tidak berhenti mengalir. Makko matiti yasengnge paddissengeng. Iya. Jadi magana je ko to mabbor to, pada-pada no mabbor, engka dapi 100 metere, 70 metere la yawa de naruntu wae tuo, engka to we 10 mi 2 metere engka na. Makkiro karena Allah dibukakan. Natuju istilahnya. Makko matitu paddissengeng. Maka minta kepada Allah supaya dibukakan pintunya itu. Makanya ilmu itu adalah cahaya. Ini yang penting saya sampaikan supaya tapahangi makkeda, oh, iyaro pe paddissengengnge de nasembarang tau yalengo ko Puang Allah Taala. Makanya tu makkedami menuntut ilmu dan mencari dan isappa tu. Jadi ini mana tau massappa itu maruntu paddissengeng de. Itu paddissengeng isappa apa? Minta kepada Allah supaya dibukakan. Ini anak-anakku yang masih mondok, apa de tu nengka na to paja magguru, saya saja tidak pernah. Dalam satu hari itu pasti ada waktu membaca. Cuma makkokkoe magampang nasaba engka na HP. Mammulani magampang mabbaca, biasa tuli bo pai tottong. Tuli paccio pa bo e, onro tona maderri na bosi na maga, makkokkoe lebih simple. Iya. Iyami biasa wabbukka kitta narekko engka masalah na de ulle runtu'i, biasa itu saya buka. Berapa